Хӗрарӑм куҫӗ тӗслӗ тӗнче. 10-мӗш ҫул ҫак ятпа Чӑваш Енре пленэр иртет. Унта хӗрарӑм ӳнерҫӗсем кӑна хутшӑнаҫҫӗ. Маҫтӑрсем хӑйсен ӗҫне пӗтӗмлетсе Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче юбилей куравӗ йӗркелерӗҫ. Вӗсене пурне те пултарулӑх пӗрлештерет. Кашниех тӗнче ҫине хӑйне евӗр пӑхать. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем хӗрарӑмӑн обществӑри тата историри вырӑнне пӗр пек кураҫҫӗ. Пурте пӗрле вӗсем пӗрремӗш хут 2010-мӗш ҫулта Етӗрне районӗнчи Ленин ялӗнче пухӑннӑ. Сӑрӑ ӑстисене Светлана Кокель ӳнерҫӗ хавхалантарнӑ. Ытларах вӗсем пир ҫинче ялта пурӑнакансен портречӗсене тата тавралӑха сӑнланӑ. Выставкӑра тӗрлӗ ӗҫсене курма пулать. Пейзажсем, портретсем, чечексем, 10 ҫул ӳкернӗ картинӑсем. Пур картинӑсем те вырнаҫмарӗҫ, мӗншӗн тесессӗн питӗ нумай ӗҫсем. Кашни хӗрарӑм 10 ӗҫ пӗр пленэрта ирттерсен те 10 ҫул хушшинче кашни хӗрарӑмӑн 100 ӗҫ пулать уже. Маҫтӑрсем пур ҫӗрте те чуна ҫывӑх сӑнарсем тупаҫҫӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ профессиллӗ ӳнерҫӗсем. Ҫав вӑхӑтрах вӗсен йышӗнче ӳкерме юратакансем те, ҫул ҫӳревҫӗсем те пур. Эпир ҫынсене юрататпӑр. Кам пирӗн пленэра хутшӑнать, вӗсем пирӗн танӑшсем, пирӗн юлташсем, пирӗн юратнӑ хӗрачасем. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх хӗрарӑм пленэрӗ урӑх ниҫта та ҫук. Ҫавӑнпа ку пулӑма Чӑваш Енре ҫуралнӑ теме юрать. Хӗрарӑм ӳкернӗ картинӑсене тӳрех уйӑрса илме пулать. Вӗсем ҫутӑ та хӑйне евӗрлӗ, тӗрлӗ тӗспе пуян. Эпир мӗнле хӑнӑхнӑ? Кӑҫта йывӑр, унта арҫын. Кӑҫта укҫа-тенкӗ кирлӗ, унта та арҫын чупмалла. А кунта пӗр арҫын та ҫук. Хӗрарӑмсем анчах. Хӗрарӑмсем анчах кунта ҫӳреҫҫӗ тӗрлӗ ҫӗршыва. Турцинче те вӗсем пулнӑ, Болдинра та пулнӑ. Пирӗн Чӑваш Енре мӗнпур районсенче ҫитсе Яковлев ҫӗршывӗнче пулса, ун ялӗнче пур ҫӗрте те вӗсем пулса, кашни ӳнерҫӗ 10-15 картинӑна яхӑн ӳкерсе килеҫҫӗ. Ӳнерҫӗ хӗрарӑмсем пултарулӑх тӗлпулӑвне кашни ҫулах чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Вӑл ҫӗнӗ хавхалану парнелессе шанаҫҫӗ. Кӗҫех ҫулла ҫитет. Эппин, вӗсен ӗмӗчӗ пурнӑҫланатех. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.